uma Samoa atoa i media ma le lalolagi atoa. Ai Palemia, fea ua le faaauau ai pea o le faigamalo a Fiame i Malamalama le mea lea ua uma ona ou taua atu, o lea ua uma ona lafo. O le soli faavae ona e le atoa le fuainumera. O le uiga lena o le upu, ona na o le Kapeneta. O lea la sa sailia atu i le matou lafo. A o le a le mea lea na tulai mai? Tou tutu uma ae lava i luga outou. Tou te tutulai uma ane lava outou e lagolago le... Ae na fai le matou lafo e fia saili tonu lava po o fea o i ai le amiotonu o outou ia e ofu mumu. A o lea la na aliali ai i le aso lena, e tou te faagutugutulua uma lava. Malie le Le ala la lena na ala ai ona malie ou lau faapea Afioga i le atu, Taitai o le Itu Agai. ua malolo le matou lafo ma le matou fiafia Faasao ua malie. maua Ua ou le vaelupeina sao saunoaga atoatoa a lau Afioga i le Taitai o o le Itu outou Agai. tou te lagolagoina Fiame. O lona uiga, o lea tou te faatuatuaina. O le sao lena. Aua ne i tuuaia mai fua ia matou ia le tou faaletonu lea e i ai. Pe ua outou faaaoga matou e tou te tietie ai i luga o le tou lafo. O le ala lena na ou tulai atu ai. O lea O le a la le mea ua toe fai ai lea lafo a o lea ua uma O ona lea ua faaaliga? maua lou finagalo Fofoga Fetalai, Lau Afioga i e le Fofoga le tatau Fetalai, ona tuu upu o ia le e sao aluloa. lena. Fai Ia, o lea sao ua a outou E tatau ona saunoaga. faasao O upu le ia a le Taitai o le Itu Agai. Ia, se i tulai mai le sui usufono Ioe, mo malie Gagaifomauga. lava e tatau ona faamanino. O le lafo lea ua faatuina i le aso, ua uma ona faailo i le Maota. Seiloga e maea uma galuega ua lea ua fuafua e fai, ona fai loa lea. Lea ua fai, lea ua fai. Ma e le o se mea faafuaseia le mea lea. A o lea sa tatalo i le O Taitai o se le Itu manatu Agai, pito sili ona vaivai i le manatu lea. Se i ia, maea, se se i i maea le silasila la i saunoaga. ai. Malie mai A se i manatu maea le pito sili saunoaga ona ona faatoa fai faavalevalea. lea o le Se i avanoa. silasila i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O O le upu lava nei, Ia, upu lava nei e ava atu i le Maota. Ia, I le malie le suafa o Iesu Keriso avatu upu na e fafao ia te oe. Faafoi atu au upu. Ia, ua Faafoi atu au upu. Ua i ai le Ou manatu te le le Nofoa. faavalevalea. Fai soo lou le mafaufau ia te au i le Palemene. Lau Fai Afioga soo i le lou saunoa mai e te pepelo. Suafa o Iesu e saisai ai tiapolo na i totonu o oe. Ia malie le sui usufono mamalu, ia ua manatu foi, ia o le mafuaaga tonu foi lea o le tau taofiofi mamau atu ai o le Fofoga Fetalai. Ma ia, ou te fautuaina foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia o le mea lea o upu ia e taua o le faagutugutuloa ma le mumu, e le ni upu lelei mo sui usufono mamalu o le Palemene. O lau lena fautuaga i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia alofagia, ia Faaui mai au upu. Ia faauiese mai upu ia a le Taitai o le Itu Agai, Failautusi, aveese faamaumauga a le Palemene. Lau Afioga i le sui usufono mo Faleata 4, ia, o lea ua e faafofoga mai. Faalavelave se o lea e tau fai atu le mea. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le mea e fia faamalamalama ma fia faasao i le mea lea e fai mai ai i le matou tutu i luga. Matou te le i tutu i luga ona faapea e lagolagoina le faatuatuaina o Fiame. Leai! Na ala ona matou tutu i luga ina se i pasi le Tulafono lea. A lea ua uma ona pasi? Faafetai i le Afioga ia Tuisamau, maua ai le 362 3. A lea ua faagasolo galuega a le Faamasinoga, pasi le Faavae. Mea lena na ala ai ona matou tutu i luga, ae matou te le i tutu i luga na faapea, leai, e oo mai lava i le taimi nei, matou te le toe faatuatuaina oe e avea ma taitai e le gata i le tatou Pati, a ua e out ma le tatou Faigamalo. Tala na e fai atu, e le fealofaia ni tala a Faleata. O le mea la lea i lenei taeao, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua maua le finagalo o le Afioga i le Taitai ma le Itu lea, o le a latou le lagolagoina le lafo. Tasi lava le mea o lea ou te iloa ae ala ai ona musu le vaega lea, ina ne i te i ua pau le faigamalo a Fiame ae faaauau e matou lea e toatele ae Palemia Laauli. O le mea tonu lava lena o lea e musu ai. E faasoasoani atu i le sui usufono mamalu, Ioe. aua, Aua mo tatou faiga te faatogafiti. Ia. Ui o lea, Toe tasi lau le minute Afioga o le le sui. tali lava o le mea lenei, tatou o i le atunuu, let's go to the nation. Mea tonu lena lea na manao e fai le mea lea, aveese le faigamalo lea, ae tatou o i le faiga palota. Ia manuia tele le Se i saunoa Afioga i le mai le Fofoga sui Fetalai. usufono Tupuaeluga leaga o lea matou te le o lagona. Ia, ia o le mea sili lava o le oo mai i luma. Ia, lea foi ua saunoa le sui usufono pei ona taumafai mai sona avanoa, ia, faafetai o lea ua uma ona e saunoa i lou lagona. Ia, ae o le avanoa lea o Faleata 3, soo loa lea ma Afioga i Minisita, faaiu i le Palemia. E momoli atu lau faafetai tele i lau Afioga mo le avanoa. E i ai se manatu i le lauga o lenei aso, peitai ane, o se aso taua lenei aso. Filifili e le Atua Isaraelu e fai ma ona nuu. O le a le leaga o Isaraelu? E alofa i ai le Atua, e aoai e le Atua. Aisea? Uma ona osi feagaiga ma Isaraelu. E le i filifilia e le Atua Samoa. Leai. Na filifili e Samoa le Atua. Filifili e Samoa le Atua e fai ma ona faavae, ma ona taiala. Afai la ua mao le Atua ma tatou, seiloga tatou toe foi i le Atua e aumai. Leaga e le i filifilia tatou e le Atua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia, malie se le sui le mamalu se i tuua upu nei e alu. A fea le valoaga a le tausala o Papa? Fea e sau ai le mea lena? Na filifili tausala o Papa, tali lagi tao o le Malo. Faasaoga lena, faamolemole, pe a tapuai le atunuu. Na filifili o tatou tuaa le Atua, ae le i oo mai le talalelei i inei. I rebuke in the name of Jesus. E sese le upu lena, sese. Faasao le upu lea. Ia, sui Lau mamalu, Afioga, ia, mau lou taimi. O le a le upu fautuaga lea lava na mea tatou uma. i le Lealailepule? Na filifili e Samoa le Atua. Fai o le Tusi Paia na fai mai na filifili e le Atua Samoa. E tautala le Lealailepule i le Tusi Paia. Afioga, tatou o tagata e nuu ese. Tatou te i ai i totonu o le 12 ituaiga o Isaraelu, e i ai ma tatou. E i ai le nuu o Samoa la e i totonu o le Faavae, la e i totonu o Isaraelu. Mau na. Se saunoa i le bibliography, mea e malamalama ai le tagata i le mea na aoga ai i tau Tusi Paia. Ae aua le soona lafoa upu e leai se taeao o Samoa i le Atua. Faasao le mea lena, faasao. Vaai le feagaiga ua uma ona osi e le Atua ma Isaraelu. E tutu ai mala mo le atunuu. Ia, o lea ua maua atu ia lua saunoaga, ia. E le aveesea upu, ae e tumau lou lagona, leaga e faavaea. Ma ou te le toe fia alu i tua i le Tusi Paia leaga a tatou o i ai, e lava lou malamalama. Ae faaauau lau lauga, ma e le aveesea upu ma lau mau. O le mau lava lea a Lealailepule. O upu e fai i le mauga, e tali matagi ma tali timuga malolosi le tumutumu mauga. A o ia manuia, manuia ai le auvae mauga. Afai ua mamao le Atua ma Samoa, tatou fesili tatou ia tatou. O le temokalasi a Samoa, pau lava lea o le temokalasi e ese mai temokalasi uma a le lalolagi. Aisea? O le temokalasi e tafatolu. O le temokalasi e tu i luga, tu i luga o le aga ma tu faakerisiano ma le aganuu. Na ua i totonu o le Faavae. A i ai ni Tulafono e feteenai ma le faakerisiano, e le faaaogaina. E faapea foi lana aganuu. O le ala lea e ese ai le tatou temokalasi. E toe foi lava lau lauga i tua, pei o tatou faamasino atu, faamasinoina lea o tatou. Le ala o upu na fai atu, Fiame, lea e saunoa vaega lea, tatou. O le numera. O na i ou aao. Afai o lou finagalo faaauau, fai le mea mamalu. O le numera e avatua e authority, authority aumaia le integrity, tauleleia ma aumaia stability. Lea ua tupu le aso sa ou taua i le vaiaso na tea nei. Afai tou te sao i le aso lea, toe tupu foi. Lea ua toe tupu. Talofa e. Maumau e, pe a na mafai ona toe faafoi i tua le lalolagi i upu ma saunoaga o lenei aso. Uma lau lauga o le vaiaso na tea nei, ou te le tautala i se mea leaga po o le a se mea. Pau lava le mea ou te tautala i ai, o le mea e tau o le authority e faavae ma aumai ai le mamalu i totonu o le Palemene lenei. E toe oo foi i ai au upu i le aso. Fiame, lototele. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. A o lena ua i ou aao le mea e tatau ona fai. Ia, afai o lou finagalo e faaauau, ia, e moni lava o le minority government, ae na tatou omai uma lava i totonu o le majority. Afai e i ai se minority, e tatau lava ona i ai ni mea e faapine ai ma faamau. Alofa mai le Atua i le Palemene o Samoa. Manuia le aso. Faafetai. Faafetai. Ia, ua oo mai le faasologa i a outou afioga i... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamolemole, ona o lo o afaina lenei itumalo i le saunoaga a le sui usufono. Le saunoaga lea fai mai ua mamao Samoa ma le Atua. Leai, ai lava o ia e mamao ma le Atua. O lenei itumalo, o lo o pipii i le Atua. Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai. Ia, e i ai lava le faaeteetega o le Nofoa i tulaga ia, aemaise le tatou vatapuia ma le Atua. E moni lava e eseese o tatou lagona, ia, ae o le avanoa foi ua tuu atu i a outou afioga i sui usufono mamalu i lou talitonuga lena e i ai. O le ala foi lena o lea e puipui atu ai foi le Nofoa, ia, ina ia aua le tatou vatapuia. Ia, ae ui i lea, ia, o lea ua maea saunoaga a le sui usufono, ia, tatou faamoemoe i le Atua mea uma. O le tou Afioga i le Minisita, e toatolu Minisita ia ua... Ia, tulai mai le Minisita o Leoleo. Faafetai tele lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. E amata se faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lafo soo lava le upu lea fai mai soli faavae, soli faavae matou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manino lava le taatiaga mai o le Faavae o Samoa na fai e tatou tuaa. O le vaega 4 o le Faavae la e fai mai, o le faamalosiga o le Faavae ma le tautinoga o le Tulafono o le Faavae, na o le Fale Faamasinoga e taatia ai le mea. O tuuaiga la lea e aumai, e le anoa, ma e leai foi sona anoano seiloga e fai mai. O la e i totonu o le Faavae le tofiga o le Kapeneta, lea la tatou te talanoa ai i le aso. A tagai lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le tulaga foi lea taua ma le maualuga e oo i ai se tuuaiga ma se faaiuga faapea, o la e fai mai le Faavae a faatea se isi o tatou o sui usufono mai lona nofoa, e le faia e tatou. Tatou te o i o i le Faamasinoga. O le a le mafuaaga? E mafua mai ia fai e se isi e ese atu ma le totino lea e i ai tatou le faaiuga e tutoatasi. E leai se latou aafiaga po o se manatu ia tatou ma le tulaga o i ai. Sa faigofie i tatou tuaa na faia le Faavae, fai mai, fai lava e tatou, a 2/3, 2/3 e tuli ai, ae leai, fai mai, leai, aua le taatia ia Tumua ma Pule ma Tama ma Aiga, ave le faaiuga lena e fai mai o i le Faamasinoga. O le taeao lenei, se tasi lenei o faaiuga tatou, na saunoa le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, sa tupu foi i aso ia, le fesiligia o le faatuatuaina. I lau la vaai i ai i le laualuga o manaoga o le Tulafono i le mea lea, e taua le mataupu ua tatou talanoa i ai, ae i ai la lona. Aumai le tuuaiga ma aumai la ma le mea e lagolagoina ai le tuuaiga, ia maualuga, e tele le aafiaga o le faaiuga, ia maualuga la ia le tuuaiga e aumai ma le mau anoa e faalagolago ai. Faapea lea o se manatu lau Afioga, a ou tilotilo i le lisi uma ai o manatu lea na aumai e le matou lava vaega i le FAST, aua ou te fai atu foi le tala lea, seiloga foi e fai mai le Fale Paepae le la, o matou ia e toaono ona tu e le o toe FAST, ona faatoa tupu lea o le tulaga lena. O le lafo mai faapea o outou e le o toe sui, e leai e le o le gataaga lena o le tatou mataupu. I mafuaaga ia e taua mai i le vaai i le faaletulafono, na o le tuuaiga ae leai se mau anoa e faalagolagoina ai ma faamaonia ai le tuuaiga. E lona lua la le manatu mulimuli lena, ae muamua atu le isi manatu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a tatou talanoa i le moni ma le faamaoni. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamolemole. Ia, malie lau Afioga i le Minisita se i tuu atu le avanoa E i leai le se agaga e faalavelave Palemia. i le saunoaga a le Afioga i le Minisita, aemaise foi o le sa avea ma Faamasino i le tulaga tau Tulafono. Pau lava le agaga lea e tau tulai atu, o le tulaga o le amiotonu. Aua e moni e le o toe FAST, ui o lea lava e i totonu o le FAST, ua leva ona agiga le Pati fou. O lea ua uma atu le faasalalau. O lea la e fai mai e FAST i le Paeaiga lenei, a o le lagona i totonu o le fatu o silasila i ai le atunuu, ua le toe i inei. O lea na faaaoga le afu pe mumu lenei e faatu ai le latou Pati fou. Ma le agaga faaaloalo. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o le mea lea e tau foi lea e matou i le Tulafono o le assumption. E le i faia se faaiuga foi lea tatou te o i le Faamasinoga e iloilo ai pe sao pe sese. A o le taimi lenei, o matou lava na aumai i faamaumauga a le Palemene, o la e i totonu o le FAST, o la e i totonu o le FAST. E leai se isi o matou o faapea ua aveese i fafo ma le FAST. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le tulaga la lea o le faamoni ma le faamaoni o le anoa o le mau e aumai. Malie, malie lau Afioga i le Minisita se i toe tuu atu le avanoa e tasi lea sui usufono Falealili. E i ai se isi mea e ese mai? E le taitai oo lou silafia laitiiti i le loia, a ua uma ona avatu a matou tusi, faatea ma le Vaega Faaupufai. O lo o maua la le avanoa e o ae ave i le Faamasinoga. O le fesili, o le a le mea ua le avea ai? Pe a faapea la o le mea lea o lea e tupu nei, o lea ua 2 masina. Le uiga lea o le le manatu i tagata, le manatu i tagata, maualuga le silafia i le Lea ua maua, lea ua maua, ia. Lau Afioga i le Minisita, ia. Lau Afioga, a talanoa i le Tulafono ma ona manaoga i le moni ma le faamaoni o le tuuaiga ma le anoa o le mau e aumai, tilotilo i mafuaaga uma na aumai. Aso Lua lea na tea nei na fai ai le tatou palota. O mafuaaga la lea na aumai, na mafuaaga na aumai na maua i tua mai o le palota i le Aso Lua lea na tea nei. O lona uiga, o lona uiga, Le malie lau a Afioga faapea i le o tua atu o le Minisita, malie lau Afioga i le Minisita, Aso Lua lea, e le se i faamaoni la le mea fesili atu pea, o le a le palota lea e te taua? Palota. Le palota lea na aumai e le Vaega Faaupufai a le HRPP. Malie lau Afioga i le Minisita, ua uma ona fai atu le faaiuga a le Nofoa i le tulaga lea. E le tatau foi ona tatou toe talanoaina le tulaga lea, o lea ua i ai le faaiuga a le Nofoa. O le mea lea, malie maia, o lea ua uma ona fai Ua le lelei tala a le lau Afioga Nofoa. i le Fofoga Fetalai, a o le uiga o le faamatalaga, i mau ma mea ia mai le taimi lenei, o mea na i tua atu o le Aso Lua lea. O lea la a tatou fesiligia o le a le moni ma le le faamaoni o se mea ua fai e le Palemia po o matou, o le a le mea na tupu mai le Aso Lua lea na tea nei e oo mai nei, tou te fai mai ai e i ai se solitulafono, e i ai se mea na matou faia, e i ai se mea na matou faia e faavae i ai le manatu e le faatuatuaina ona e le mulimuli le Tulafono. E i ai se mea na matou faia mai le vaiaso lea e oo mai i le taimi lenei, matou solia se Tulafono? Ua manatu le Nofoa, ia, ou te iloa, malie mai le sui usufono mo Falealili. Ou te manatu foi lau Afioga i le Minisita, e maua mai foi lagona o le Nofoa lea, o lea ou te maua lou finagalo ma le agaga. Ia, ae pei lava ona ou fai atu, ua uma ona folasia atu i totonu o le Palemene mafuaaga, ia ma mea pei foi ona ou faitau atu nei. O le tulaga lena lau Afioga i le Minisita, o lea ua malamalama, ia ma ua i ai foi le manatu o lea ua uma lea vaega, ia ae faasolo le saunoaga i se isi vaega o le tatou. Lau Afioga e pau lava lea, lea e taua le upu o le le faamaoni. Ae faafetai. Ia faafetai. Tulai mai le sui usufono mo Gagaifomauga Si mea 3. laitiiti lava lea, ina ne i toe tu ifo foi se isi Minisita, o le upu lava lea, o lea lava e i totonu o le FAST. Malie a outou afioga i Minisita ia e toaono ma lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ua fai le faaiuga a le faafaletui. A i ai se isi o outou e tetee ai, o la e avanoa le Tulafono. Tatou suesue lea. Ua uma ona logo lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le matou tusi, ae e saunoa mai o mea faalotoifale. Ia lea la ua e silasila nei i le mea lea ua feteenai. O le matou avatu o lea ua fulisia le Vaega Faaupufai e aveese, a o lea e finau mai. Ia, na ona ou faapena atu, o outou toaono, tou malilie, ua outou leai ma le Vaega Faaupufai. Sauni e o i le faamasinoga e fai ai le mea lena pe a faapea o lo outou finagalo lena. Malie, malie, e i ai foi le lua taimi, se i tuu atu pea faauma le saunoaga a le Minisita, ona faasolo mai foi lea ia oulua. Lau Afioga, Leai, o lea ou te faataga le faauilavea a Uu. Sa matou nofonofo lava analeila a o saausi latou i latou lauga. Tina na matou iloa e pepelo ma sese isi mea, ae sa tuu lava e O lea e faataga le faauilavea. Malie mai lau Afioga i le Minisita. A lea la Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, fia maua se avanoa. Malie lea ua fai atu le tala. Malie lea ua fai atu le tala, e tatala lava faauilavea, e le o taofia. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Leoleo. Lau Afioga. Malie lau Afioga i le Minisita, lea ua fai atu le tala a le Nofoa. Ou te fia faauilavea i o, leai, ou te le i alu ese ma le FAST. Ia, malie. Ave au i le faamasinoga ona maua ai lea o le tonu lena. Faafetai. Saunoa mai lau Afioga i le Minisita o Leoleo. Afioga i le Fofoga Fetalai, fia maua sina ou avanoa ma le agaga faaaloalo. Ia, se i tulai mai le Sui Fofoga Fetalai. Malo faafetai mo lou avanoa. E leai se agaga e faalavelave i le saunoaga a le Minisita leaga o lea ua lafo mai i le Malo. Se ua alofa atu lava i lau Afioga i lenei aso atoa i le tausiga o le Nofoa. E i ai lou manatu i le tele foi o nisi o saunoaga e lavea ai ma le saunoaga a le Afioga i le Minisita, o lea lava e tauvanevane le lafo lea ua uma ona fai i ai le faaiuga a lau Afioga. A o lea lava e tauvanevane atu lava le lafo lea ua uma ona fai. O le solifono ma le lui o le Nofoa le mea lea ua tupu mai nei. Silafia foi, o le Afioga i le Minisita, o lea sa faamasino. A res judicata loa le faaiuga a le Faamasinoga, e le mafai ona toe lui e se isi. A o le vaega lea lea matou te vaai atu i le mea lenei. Manuia lau Afioga. Ia, o le tuutuumalu atu lea ua ava tele atu i lau Afioga. Faafetai. Ia, o le tuuavanoa ia ma le fetuutuunai a le Fofoga Fetalai e faapena. Ia, ae manatu lau Afioga i le Minisita, ia, tatou galulue faatasi. Ua uma ona fai lau tala muamua na saunoa mai foi le Palemia, saunoa mai foi isi sui usufono, o lea na ou taofia tua, a o lea lava e te finau mai. O le mea lea, see ese lau saunoaga ma le tulaga lea. Toe tasi le minute. Ia, o le isi tulaga lau Afioga, manaoga lava o le Tulafono foi lea pe a e sau e tulituli le malu o le Tulafono. O le Tulafono e faavae i le mau e moni, o lea e te alu e tulituli le mea moni. Lau Afioga, e manaomia i le mea moni lea le tulituliina, ae aumai mau foi e faavae ai. Ia se tasi la o manatu, o lea e taua faapea e toa-29 lea e lagolagoina o. E leai se toa-29 o i ai i o, o le 15 lea e i ai matou i i. O le aumaiga foi la o lea manatu faapea o le numera tele la e i o, e le faamaoni lea tulaga. O le isi tulaga i lau Afioga i le tulaga lea o le tulituli o le Lau Afioga i le anoa Fofoga Fetalai. o le anoa Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tuuaiga ma le mea e lagolago ai. O le tulaga lea lau Afioga. Malie. Mafua mai le Leaga lea e taua lava le upu lea o le le faamaoni. O ata na o le aso, o le a saili po o fea e taoto i ai le faamaoni. E le o le le faamaoni o le alofa ia Samoa le mea lea e taumafai atu. Lea e taumafai atu. Ma o lea foi na taua le upu lea o le assumption. Faamasino Samoa, faamasino aufaigaluega a le Malo, faamasino le itumalo Lotofaga. Uma ona agiga le Vaega Faaupufai fou. Ua manatu ua lelei. Lau Afioga i le Minisita o Leoleo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malilie mai se i fai le tala a le Minisita. Ia, o lea ua matau atu i le saunoaga, ia, faamolemole, o le Palemene lenei e tatala ai avanoa i sui usufono mamalu i o latou foi finagalo faaalia. Ia, ae matau atu i le saunoaga a lau Afioga i le Minisita, ia pei o le a auiliili taitasi tatou mafuaaga ma mea na. O lea ua uma ona faamanino ia mataupu ma lauga a i latou, ia o le tulaga lena. E pei o le mea lea e tau fesoasoani atu ai lau Afioga i le sui, lau Afioga i le Minisita o Leoleo. Faafetai lau Afioga. O lea ou te malamalama i lou finagalo, a o totonu lava ia o le Palemene lea ou te talanoa atu ai lau Afioga. Faafetai tele lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le Ia malie lava se i tuu atu lava le avanoa i le sui usufono lea o... Ia, saunoa mai le sui usufono mo Anoamaa 1, sosoo lea ma le faauilavea a Safata 1. Lau Afioga, ua maea se taimi ua sola sa avatu ai foi sina matou tuutuualalo i le tulaga faa-fofo alamea faaleaganuu. Ia ae foliga mai o lea ua tatou oo lava ua talatala lava le mataupu. Ae o lea la ou te fia malamalama i le Afioga i le Loia po o le Susuga i le Afioga i le Minisita, leaga o lea ua agiga nei i le Maota, o le toatele o matou e le o malamalama. Po o le a tonu lava le mafuaaga na faatea ai e le FAST ia latou, ina ia matou nonofo malamalama, aua e le o malamalama uma lava matou i lenei fetufaaiga lea e fai, a ia maua se malamalamaaga o le Maota i le tulaga lea ua i ai. E i ai le mafuaaga o lau fesili, aua a fua la i ai, afai e soli uma e le toa-9 lea e totoe le tulaga lea, o le a la le mea ua le faatea uma ai? O le mea lena lea ou te fesili atu ai, ona e le o consistent ia faiga o faaiuga, ia a o lea o le a malomaloa ai le Maota ma faapena i le faafofoga mai a le Lea ua atunuu. Maua lou finagalo. Se i tulai mai le sui usufono mo Safata 1. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e a foi, e le nofonofo ma matau, e leai foi se leo o laga i le, a o le faagasologa o le tatou Fono lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na ona faafesili atu lava, o mea ia o lauga ia o le lafo e tai 5 minute, o le a se silasila, aua o lea ou te iloa, e taifia taimi e faauilavea ai se sui usufono i se saunoaga i se 5 minute, po o le mea e 3, 4, 5, e tatala lava le faauilavea, leai se taimi e maua ai le avanoa o le lauga, uma ai lea o lona taimi. O le a se Tulafono Tumau i ia mea faamolemole lau Afioga? Ua e fesiligia le faatautaiga a le Nofoa. Ia finagalo malie, taatia mai pea e le Nofoa ana faaiuga fai. Ia o le tali lena o le fesili. Ia. E leai se isi mea ou te toe tali atu ai, sui usufono Safata. Faafetai tele. Lea ua fai atu lau tala. Tatou pogisa. Lau Afioga i le Minisita, faafetai. Faauma mai lau saunoaga. Ua maea lou taimi. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa, ia ma le faaumaga foi o le faamatalaga. Mulimuli le faamatalaga e faapea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tele tala ua faapea mai i le le lelei le Matagaluega a Leoleo. Po o le a tatou manatu i galuega a leoleo. O le galuega a leoleo e faatino i le Tulafono a Leoleo, manino le Tulafono a Leoleo, e pule le Komesina i galuega i aso fai pea a leoleo, suesuega, moliaga, pule le Komesina. E leai ma se feau a le Minisita i le mea lena. O le a le mea lea na tulai mai ai? Le finauga lea e finau ai. Ua le tu leoleo e fai le latou galuega, ua uma ona fai le faaiuga a leoleo, ua to'a. Leai se isi e mafai ona latou faia se moliaga e mafai ona lagolago se moliaga ia faamaonia e le Faamasinoga e aunoa ma se masalosaloga o le tagata lea na tupu ai le faalavelave. Uma le faaiuga a leoleo. O le a la le mea lea na toe fai? Ua faaauau le suesuega e le Sui Minisita Lagolago i le faatonuga a le Minisita. O le a la e mafua ai le mea lea tatou te pisa ai nei? Ona e le talia o le faaiuga a leoleo e fai le moliaga. O le sui o Gagaifomauga 3. A lea tatou te pisa ai. Tatou te le pisa i se isi mea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea lava e fia faamalamalama. Lau Afioga. Malie lava le sui usufono mo Gagaifomauga 3. Ia, ua tau le manava foi le Fofoga Fetalai latou. O le mea lea, ua uma ona fai atu le fautuaga a le Fofoga Fetalai, ia lava pea le lavapapale pea ma toa pea le tai i outou finagalo. Ia, aemaise lava o lea e taumafai le tatou mataupu ina ia tatou o i lona taunuuga. O le mea lea lau Afioga i le Minisita, ia o lea ua ou fautua atu, ia o lea foi ua manino lou finagalo. O le mea lea, ia ua maea lou taimi, o le a faasolo. Malilie le sui usufono mo Gagaifomauga ma Falealili, ua tatou malilie mai i le faaiuga a le Fofoga Fetalai. Ua manatu se i faasolo le tatou galuega, ia aua foi le tapuaiga a le Palemene ma le tatou atunuu. Ma le faaaloalo. Si mea laitiiti lava lea, tulai mai. Ona uma ai lea o le matou manatu. Ana faaauau le aumaiga o leoleo mai fafo, ua uma le mataupu. Ma le faaaloalo. Ia, lea ua maea le saunoaga a le Afioga i le Minisita, ia lea ua maua mai lau Afioga i le Minisita. Ia, tulai mai le Minisita o Galuega Tetele. E fia momoli atu lau agaga faafetai. O lea la ua mafatia le Afioga i le lau Minisita Afioga i le o Leoleo, Fofoga Fetalai. A o le Malo tausi sa faia le suesuega. Ou Ma le agaga te faaaloalo. manatu o le a taoto ia sa ma faiga o Samoa, ma e le toe oo i ai se faamatalaga a Salega. A o le a fagasao loa le malama i mataupu e pei ona opea nei i le Maota lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le mea muamua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, talofa e, i le gasegase a lenei aiga po o lenei Vaega Faaupufai. Le faamoemoe sa faufau ai le Vaega lenei, talofa e ua ese le auala. Faamoemoe na fau mai le 2016 e au nei, Afioga ia Leatinuu, Afioga ia Niuava, Afioga ia Fepuleai. O le fausiaina lena o le Vaega Faaupufai lenei i le 2016 seia oo mai i le 2019 faatoa oo mai Afioga i le Fofoga Fetalai. Laauli i totonu o le Pati lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o mea ia sa ou liolio i ai. Malie lau Afioga i le... E avatu le faamalamalamaga o le Malie lau Afioga i le mataupu lea. Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malie mai lau Afioga i le Minisita se i tuu atu pea la le avanoa i o, leaga o lea ua taua lona suafa. E tatou te talanoa i faamaumauga o mea e fai ai a tatou upu. Tatou o laia po o fea na amata ai le FAST, po o fea na amata ai, o ai na amataina, o ai le uluai sui na ulufale i le Maota, ona fai lea o le mea lena. Tapa faamaumauga. O a faamaumauga e tumau ai mea e aumai po o ai na resitalaina, o ai na faia mea ia. Lau Afioga i le Leaga o le Fofoga mea Fetalai. tonu lava lea o lea ua matou vevesi ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te faamauina e sao lelei le faamatalaga Ia, se i silasila. Ia, Ou te tapa lau Afioga i le Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Minisita, o lea e le i fai atua se tala i lau Afioga, ua e solifono. Lau Afioga i le Fofoga O Fetalai. le a toeitiiti fai le faaiuga a le Fofoga Fetalai. Ua tele foi le ava atu ae tou le silasila mai. O le ala tonu lava lea lau Afioga lea na vevesi ai le mataupu lenei. Ua fao malo. Ua manatu latou, o latou na amataina le Pati. E le na o au, matou uma lava nei e saofai atu. Lea ua fai mai nei na o latou, ia o fea na outou i ai? O i ai ni faamaumauga o outou na amataina le Pati? O i ai? Tau mai ma aumai i luma o le Maota e faamaonia a outou upu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te liolio i le tulaga lea. O lea ua maua Leaga o faufauga uma lava nei, Toe tasi se e avanoa atu mafua ai. Lau Afioga i le Minisita, fai le faaiuga ia oe. O lea ou te faauilavea i le Ia, o lea se i ou fai atu O le a le mea o le a fai ai fua le faaiuga ia te au o lea ou te tu, la e foi faauilavea mai le la itu. E le, e te silafia foi, e le faauilavea le isi faauilavea i le isi faauilavea. O e malamalama i le Tulafono Tumau a le Maota? Malamalama ai. Ia, A lea e tu atu i luga e faasao se tau le lava pale faamatalaga, mai, o la e sese le faamatalaga. Lava pale mai, lava pale mai. Ia, ua i ai le manatu lau Afioga i le Ia, ua ou sui usufono ava o atu. Gagaifomauga 3, Ua ou ava atu. ia outou alolofa mai i lau galuega lea e fai. Faafetai. Ua ou ava atu. O le a tatou Ua ou ava atu. fetauai i totonu o le Palemene o O le le a atunuu. faapena ona fai. Lau Afioga i le Minisita, ma tou Afioga i Minisita, ia tatou lauga i mea e le ono faalavelave ai se isi sui usufono i outou finagalo, ia, ia maua pea le filemu ma ia sao le tatou taimi. O lea ua maua outou lagona, e le o fou o malamalama i ai Samoa. Ia, lau Afioga i le Minisita, o le tatou lafo lea e faatalatalanoaina. Ia lelei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, E se aiga avanoa vaega laitiiti e lava pei lea. ona talanoa Malie atu sui ai. usufono Falealili, lea ua fai lau tala, se i faamuamua le Minisita. Ona o le gasegase o lea Malie ua mai, aumai i malie mai. totonu o le Palemene. Faafetai. Ua aumai i totonu le mataupu a le Palemene. O lona uiga, e fai ai le faaiuga a le Palemene ma sui usufono o le Palemene atoa lava. Lau Afioga, lagona lava le faanoanoa i le tulaga ua i ai la matou taualaga o le Vaega Faaupufai ua filifilia e le atunuu ma le Atua. O le Taitai, le Palemia na filifilia e le Atua, ua nei? Ua nei lau Afioga i le Fofoga Fetalai? Ua toe tetee i le finagalo o le Atua. Mafuaaga o lenei mea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o moliaga a le sui usufono o Gagaifomauga 3, na agai i ai i le Palemia, faamolemole aveese ou moliaga. E leai se mea o le a mafai e le Palemia. E molia ai ma le Palemia i le fai o se faiga Ou te e faamalie faaaoga atu. ai se O le mea tonu lava malosiaga lea, faa-Palemia. malie lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O lea ua e talanoa tonu lava i le mea lea ou te puipui atu i ai. O le lokea o ni mea o la ua ave i le Faamasinoga. Ioe. Ioe, o le mea lea lea ou te puipui atu ai lau Afioga i le Minisita. Ia, ou te musu i tatou tau pisa i totonu o le Palemene ma tatou felauai ai. Ia, a o le tulaga lena. Malie lau Afioga i le Minisita. Ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga, e ava tele i lau Afioga, a o i na ou puipui ai leaga o lea ua talaloa a tatou saunoaga. Ua le saunoa tonu i le lafo, a o lea ua amata ona lau mai tuuaiga nei. E le i i ai se mea faapena Fiame o lou fai atu ia toe aveese moliaga. Na ou fai atu e silasila lelei i le mea lea ua fai po o le a le tulaga ou te oo i ai pe a faamaonia mea. Ioe, pau lava lea o le mea. A o le a le mea na fai? Outou uma ma le faufauga lea na fai nei. A lea ua saunoa Leatinuu. Outou uma lava nei, lea ua muamua outou manao e fao le FAST. Sole! Ia. Ia se FAST na outou. Malilie le FAST tatou. a le atunuu na aumai ai le 35 lea e vaaia le atunuu. Ia, lea ua maua le finagalo. Ia. Ua e maua mai lau Afioga i le Minisita le mea lea ou te taumafai atu ai Ia, nei. ua maua. E alofa tele atu, aemaise foi le faafogafoga a le atunuu. Ia, o mea na e le i taua mai o i aano liu o le lafo. O le mea lea e tau fesoasoani atu ai i tou Afioga i Minisita. Tatou saunoa sao i mea lea e avatu i le lafo. Faafetai tele. Ona a faalogologo ma le manino i tuuaiga na tuuaina mai i le vaega lea e fai mai le lafo i le le faamaoni o le Palemia, ua tutuli latou, aisea? Lau Afioga i le Fofoga Leai, Fetalai. Faamanino atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamolemole. O le agaiga, o le agai o le Ia, Afioga malie lava lau Afioga i i le le sui Minisita. usufono o Gagaifomauga Malie lava lau 3. Afioga i le Minisita, se i tuu atu lava le avanoa i le sui usufono o Falealili 1. Tonu lava le mea lea. Leaga o le upu lea o le tuli. O le upu lea o le tuli lau Afioga. Ou te le mailoa po o le a le mea lea e tuuavanoa ai pei e faauilavea, ae ua matau atu, e le i taitai oo atu le saunoaga a le Minisita i lana mataupu lea ua agai atu i ai, a o lea foi ua tuuavanoa. Ua matau mea lau Afioga i lou tuuavanoa pea i o, ae pei e tineia avanoa e fai atu ai le tali a matou lea e faasaga mai i ai le tagi. Ia malie lau Afioga i le Palemia, o lea lava e fai le tiute o le Fofoga Fetalai. Ioe, ae o le tiute ia e vaai mai i avanoa tutusa i avanoa o e saunia, ae faaauau lava lau vaaiga i E o. le mafai ona taofia faauilavea i totonu o le Maota. O lea ua ou faamanino atu. Ia malie le sui usufono mo Falealili, ia e tau foi ma le silasila a le Maota le tulai soo mai, tulai soo mai. Ia outou alolofa mai foi i le Fofoga Fetalai ma le tauavega o le tatou Palemene ma mataupu. O le mea lea, malilie ia, se i faauma mai le saunoaga a le Minisita lea, ia ona faauma ai loa lea. Ua ou manatu foi o le a fai le faaiuga a le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatu atu le lafo, Ona ua finagalo ia sui usufono toatele, faamalolo lau Afioga i le E leai Fofoga sau feau. Fetalai ma le Nofoa Nofo o i le lalo, Maota. nofo i lalo. Faapena foi Nofo le i lalo. Sui Fofoga Fetalai. E te le Se isi e faatomua. faalua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ova lou le faamaoni Nofo i lalo, nofo i lalo. Nofo i lalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, fia maua se avanoa. Ia. Lau Afioga e faalua le lafo. Nofo i lalo. Tulai atu e Lea ua faalua le fai lafo lau atu. Afioga. E le mafai ona outou faia se lafo faapena i totonu o le Palemene. Na ua ou fai atua. O e vaai se mea e faavae ai lua manatu na. O lua ia Minisita toalua ia. Lea ua ou fai atu lau tala. Nofo i lalo, nofo i lalo. Lau tautoga loto Nofo i lalo. Ke le faamaoni. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faatu le lafo e ave i fafo Minisita ia Ave i toalua fafo ma le Minisita ia toalua. Ave i fafo Minisita ia toalua le Ave i mafaufau fafo Minisita toalua. Ia, lea ua fai atu faatonuga. Afioga i le Fofoga Fetalai, manino lava tautolua le faakerisiano ma le aganuu faavae o Samoa. A ua siliga taliseu Tulafono Tumau ma lona malosi, tapa le tofa i le Palemene, tatou aganuu. Lea e soso atu ai, a fa lou finagalo Tamaitai Palemia ma e o lo o tuuaina, po o a lava outou saunoaga e taumafai e faamalamalama, ua leva ona silafia e le Atua le iuga o le palota pe a oo mai le fesili. O le upu moni. Lototetele, tuu i le lagi le tali aumai le mea Malie lenei. lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Ua alofa lea ua fai le faaiuga ia oulua Minisita ia Ua toalua. alofa atu, ua alofa atu le tapuaiga a Samoa. Lea ua tuua le Palemene i le taimi lenei. Lau Afioga, Lea ua lea fai lava atu o le le agai lava i tulaga faaiuga. maasiasi o le a oo i ai le mataupu lenei. Ia, lea ua maua. Ai o i atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, laveaiina le mataupu lenei, a leai, tatalo atu lau Afioga i le Tamaitai Palemia, fai se faaiuga i le mataupu lenei, na i ou aao le malosi. Ma le faaaloalo lava. Lea ua faatonu atu oulua Minisita ia toalua, ia lua tuua le Palemene i le taimi lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia tatou Tulafono o le tatou Maota, o lea ua faatu mai le lafo, e le i fai maia se fesili a lau Afioga i le faatulaiese atu o sui. E le o se lafo o le faaiuga a le Nofoa lea ua fai atu. E le o se lafo o le faaiuga a le Nofoa lea ua fai atu. Lau Afioga i le Fofoga O e Fetalai, faitau lelei tatou Tulafono Tumau la ia faamau ane i faamaumauga a le Maota lea foi itu o lo o matou talanoa atu ai pea i auaiā feteenai. Ua matilatila lou faaauau. Se mea lelei le tulai mai o Minisita, lau Afioga i le Palemia. Se mea lelei, se mea lelei le tu mai o Minisita tusilima mai le Fofoga Fetalai. O le Nofoa o le atunuu. O le Nofoa o le atunuu. Lau mataupu. O le Nofoa o le atunuu. Tou te le taaalo le Nofoa lea o le Nofoa o le atunuu. Se i faauma Malie lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ou te le toe taliaina sau faamatalaga. Pau lava le mea, faauma mai lau saunoaga i le lafo. O lea ua maua mai lou avanoa mo le lafo. Ia, saunoa lau Afioga. E le toe i ai se avanoa lau Afioga i le Minisita, o lea ua fai le faaiuga a le Nofoa. Aua le avea lou ita po o lou toatamai e te le manatu i itumalo. Lea ua ou talanoa atu, sa e faataga au ou te lauga, lea sa faamulimuli i ai le matou. E le o se lauga, o lou foi lauga ou te le lauga i se tagata. Ae malie mai lau Afioga, afai e le atoa le 5 minute, ua lava se minute. Ia o lau tulai atu lea, faamolemole. Malie lau Afioga i le Minisita, o lea lava sa tuuavanoa atu lava le Nofoa. Peitai, ua solomusa le Kapeneta ona le amanaia le Nofoa. Tou te fia silasila i mea ia ua fai mai e Minisita ia e toalua i le Nofoa o Samoa? Talofa! E le taalo se isi i le Nofoa lea o le Nofoa o le atunuu. O le mea lea, malie lau Afioga i le Minisita, saunoa le Tamaitai Palemia faauma le tatou mataupu. Ma le agaga faaaloalo. Sina sou manatu i sau upu lau Afioga, ae ao ona molimoli atu se agaga, ou te le teena foi lou finagalo. Ae faafetai, ia aua ne i avea le isi sui usufono e taomia ai itumalo taitasi. E leai se isi o faatuiala i lau Afioga. E eseese sui usufono ma latou gagana, e eseese foi itumalo ma tofa momoli. A o lea ua aumai lou finagalo, o le a usitai lava Valasi. Faafetai. Faafetai. Tofa malie lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, faafetai atu i lau Afioga mo le avanoa e fai ai foi se tautalaga e talifuaitau e tusa ma le lafo o lo o i le Laulau-a-Fono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei ona fai foi se manatu i le amataga o le tatou Fono, e tele lava le faaletonu i lenei vaiaso i galuega a le Maota, i le faatulagaina o tatou galuega. I le tatou oo mai i le amataga o le vaiaso o faapea mai i le Pepa o Galuega, Galuega o Aso o le Malo, ia ma le lafo lea o le le faatuatuaina. I le faagasologa o a tatou Pepa o Galuega lau Afioga, e muamua lava lafo, ia ona faapena lea ona faagasolo ai galuega o le aso. Sa faapena le faiga o le mataupu i le vaiaso le la, muamua le lafo, mulimuli galuega o le aso. A ua ese le tatou omai i le amataga o le vaiaso lenei, faamuamua galuega o le aso o le Malo, ae taatia mai le lafo o le le faatuatuaina i tua. O lea la na tulai atu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, o le a ea le sao o le mea lea? Aua afai o le faasologa o galuega, e le i tatou te le i o i le tulaga masani, a o lea na momoli atu le taofi o le Malo, e leai se aoga e fai ai galuega a le Malo, pasia Tulafono, ae le faapea mai le lafo lea. O le mea muamua lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Tatou omai i le aso Lua, fai mai o lea sa fai fetuunaiga o le faiga o le lafo. Le aoga atoa ia le tatou Fono, ae toe tuuavanoa. Tuuavanoa e a? E toe poupou po o le avanoa e toe fai ai nisi tala a le Itu Agai ma le Itu Gagaifomauga 3. Se malie lava lau Afioga i le Tamaitai Palemia, se malie lava. Ua matau atu pei o lea ua e agai mai i le Nofoa, ae o lo o taatia le tatou lafo. O lea ua e talanoa i taualumaga ma le process, finagalo malie, o lea lava e tufa atu pepa o le galuega i lau Afioga ma e silasila i ai. A o lea e matau atu, o lea o le a toe agai i tua i tatou galuega ua tuanai atu. O le mea lea, tofa malie, o lea ua gasolo le galuega a le Palemene, ae agai ia lau saunoaga i le tatou lafo ona faauma ai lea o le tatou mataupu. Ioe lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le uiga lena ma le autu o se manatu, o le faagasologa o le mataupu lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua e saunoa mai ua tatala mai le toe aumai o le lafo lenei o le lē faatuatuaina, ona e ese lona uiga mai le vaiaso ua tuanai ma le lafo a le sui usufono o Lepa. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fia faamanatu atu i le Maota au saunoaga nei. I le tatou fono i le aso 25 o Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Lau Afioga i le Palemia. O mataupu e ava tele atu. Malie lau Afioga i le Palemia, malie foi le sui usufono mo Gagaifomauga 2, o le a tatou toe tepa lava i tua ma pei a tatou auiliilia ia tatou taualumaga o le fono. O lo o faamau lava i le Hansard tatou galuega uma. Ae finagalo malie, o le tatou lafo lea e moomia sau saunoaga. Ma ou te le manao foi e toe oo sau saunoaga i le tatou galuega ua tuanai. O mea na tatou te sailiili mulimuli i ai, aua e le mafai ona e faitaua mai se vaega, a o la e i ai isi vaega tele o upu o le Maota lenei. O le mea lea, ou te faamalulu atu lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia fesoasoani atu lava. Ia. Ou te le iloa pe tua ma ni a nisi a tatou tala e toe fai. Fesoasoani atu i lau galuega, ae a pe a faapea, aumaia le fesili o le lafo ona faaiu ai lea. O lea ua tatou iloa le iuga. O a nisi a tatou upu, ua lava nei tala ua tatou felafoai ai. Aumai avatu o la e faafofoga mai le atunuu. Malie lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lau faatu lena. Aumaia le fesili, silasila Samoa, po o fea o lea e tu ai sui usufono taitasi o le Maota i le matou taumafai atu. Pe pasi pe le pasia, ua lava lea, ae ua tatau ona faamuta le mataupu lenei. O lea lava e tulai atu le Afioga i le Tamaitai Palemia, e le o logosaia lau talosaga. O lea ua faatulai ese Minisita o le Kapeneta, ua aatui le nofoa. Lau Afioga, ua sopo le tai i le eleele, ma ua sopo le pule ao i le pule po. O lau fesoasoani atu lena, aumaia le fesili ona faauma ai lea o le tatou mataupu. O le tulaga tonu lea lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, e faamama atu foi i lau avega. O le fesoasoani atu foi i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ona o le tatou lafo ma o le saunoaga foi ia, ia na o le 5 lava minute, ae alofa atu. Ia, faafetai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ua ou vaai atu o le a ta le taimi o le tatou taimi malolo masani. Ia, pe talafeagai i lenei taimi ona ou faatu atu se lafo, ina ia faaauau le tatou fonotaga seia maea le tatou mataupu lenei. Faalua. Ia, o lea lava ua faaauau. Ia, saunoa lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, e le Ae agai tonu loa i le tatou lafo. Ioe. Ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o le tulaga masani lava o avanoa e tali ai i ni tuuaiga. Ia, ae peitai, e pei e foliga mai o lo o taotaomia pea le taumafai atu o le Kapeneta, aua o matou lea e agai mai i ai ia le lafo lenei. A o le uiga o lau faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mea mulimuli lava lea ona ou malolo ai lea ae aumai le fesili. O mafuaaga o le lafo pei ona faamalau mai, o mea faalotoifale i totonu o le Pati. O le faaiuga na fai i le vaiaso le la lau Afioga, o le faaiuga na fai mo totonu o le Palemene lenei, lea e saunoa i ai le Taitai o le Itu Agai. O le a le itu na faaalia? 34 e na teena le lafo o le lē faatuatuaina. E i ai le vaega lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le eseesega lena o lafo nei. O le lafo muamua o le mataupu tau le Palemene lenei, a o le lafo lea, o mea tau lotoifale i le Vaega Faaupufai lea na e saunoa ai i totonu o le Maota lenei, e le aumaia i totonu o le Maota lenei. Lea e manino lelei au saunoaga, e le o se Palemene a se Vaega Faaupufai, o le Palemene a le atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aumaia loa le fesili. Malo saunoa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, o lea foi ua e taua ia upu a le Fofoga Fetalai, lea ua uma ona faailoa atu foi i le tatou Fono talu ai le mafuaaga ua mafua ai ona toe aumai lenei mataupu. Ia ona o le ua lava foi ma totoe ia taimi e toe teuteu ai lo outou va faalotoifale. O le uiga lena na aveese ai le tala lena a le Fofoga Fetalai na fai i le aso 21, ia o mataupu tau fafo atu o le Palemene. Peitai, ia leaga o lea ua muamua mai le HRPP. Ae ui i lea, ia o lea ua uma ona fai atu le tala a le Nofoa i le tulaga lena. Ia, o le faatinoga lava o le tatou faamoemoe, ia o le tatou palota tauvalaau. Ia, e ao foi ona tatou agai i ai e faauma ai le tatou mataupu. Ae faamalo lava le onosai, faamalo foi le saunoaga o lenei aso. Faamalulu atu foi i le tou silasila mai i le Nofoa, ia, e leaga ua fai lava si siitai o lenei aso ma ua afaina ai le Nofoa o le atunuu. O le mea lea e faamalulu atu foi i le paia o le Palemene aemaise foi le paia o le faafogafoga mai a le atunuu, ia o le agaga lena. Ia ae talitonu lava, ia e aumai lava e le Atua le toamalie ma le toafilemu i outou finagalo. O le mea lea, ia ua faamalulu atu ai i le paia o le Maota aemaise foi le faafogafoga mai a le atunuu. Ou te faitauina, ou te fautuaina lau Susuga Failautusi, ta le logo se i vaai po o omai uma sui usufono. E ao pea ona avatu pea se tala a le Nofoa e faamalulu atu foi i le paia o le Palemene. Ia, talu ai ona o Minisita ia e toalua lea sa fai le faaiuga a le Fofoga Fetalai, ua ou manatu, ia o le a toe valaau i laua e omai aua le tatou palota. O le agaga lava ia o le Fofoga Fetalai, e le o se isi lava itu, ae atonu o se aoaoga sili foi lea mo nei foi Minisita e toalua, ia latou logosaia foi ma silasila alofa i le Nofoa ma le tausiga o le Palemene. O le mea lea, ia ua ou faatonuina lau Susuga i le Failautusi, aumai ma Minisita ia e toalua i totonu mo le tatou palota. Ia, o le a avatu se fesili, lea ua mautu mai sui usufono mamalu sa i fafo o le tatou Maota. Fesili, o e lagolagoina le lafo se i tutulai mai. A tau atu lou suafa ona e alaala mai lea i lalo. Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola. Tea Tooala Peato. Tagaloatele Pasi Poloa. Seuamuli Fasi Toma. Foisala Lilo Tuu Ioane. Fuiono Tenina Crichton. Agaseata Valelio Tanuvasa Peto. Magele Sekati Fiaui. Maiava Fuimaono Tito Asafo. Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Honorable Laauli Leuatea Polataivao Fosi. Honorable Tuuu Anasii Leota. Fepuleai Faasavalu Faimatasua. Honorable Mulipola Anarosa Ale Molioo. Honorable Toelupe Poumulinuku Onesemo. Honorable Leota Laki Lamositele. Manuleleua Paletasala T. Tovale. Masinalupe Makesi Masinalupe. Maale Vena Ale. O i latou e le lagolagoina le lafo se i tutulai mai. Honorable Fiame Naomi Mataafa. Honorable Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio. Honorable Lautimuia Uelese Vaai. Honorable Olo Fiti Afoa Vaai. Honorable Leatinuu Wayne Sooialo. Honorable Valasi Luapitofanua Toogamaga Tafito Selesele. Honorable Faualo Harry Jeffrey Schuster. Honorable Lagaaia Tiaituau Tufuga. Honorable Niuava Eti L. Malolo. Honorable Matamua Seumanu Vasati Sili Pulufana. Honorable Seuula Ioane. Honorable Mauu Siaosi Puepuemai. Honorable Toeolesulusulu Cedric Pose Salesa Schuster. Honorable Laumatiamanu Ringo M. Purcell. Honorable Faleomavaega Titimaea Tafua. Leaana Ronnie Posini. Aliimalemanu Moti Momoemausu Alofa Tuuau. Faagasealii Sapoa Feagiai. Sulamanaia Fetaiai Tauiliili Tuivasa. Alaiasa Moefaauouo Malagaitutogiai Sepulona Moananu. Peseta Vaifou Tevaga. Lenatai Victor Faafoi Tamapua. Lealailepule Rimoni Aiafi. Honorable Faimalotoa Kika Stowers Ah Kau. Honorable Loau Solamalemalo Keneti Sio. Honorable Lautafi Fio Selafo Purcell. Honorable Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo. Honorable Tuilaepa Fatialofa Auelua Sailele Malielegaoi. Aiono Tile Gafa; Fuaava Suluimalo Amataga; Lupematasila Galumalemana Tologata Togia Tile Leia; ma Maulolo Tavita Amosa. Ia, o le taunuuga lea o le tatou palota taualaau, o i latou e lagolagoina le lafo e toa-19, o i latou e le lagolagoina le lafo e 32. Ia, o lea ou te faasilasila atu ai i le paia o le Palemene ua teena e le Fono Aoao Faitulafono le lafo o le lē Faatuatuaina o le Kapeneta e tusa ai ma le Mataupu 33(2)(b) o le Faavae. Ua ou manatu ai, ia, ua tatau ona fai se tatou malologa. E momoli atu lava le faafetai tele i le onosai o le tatou Maota i lenei aso. Lau Malo Afioga i le tausi Fofoga fono. Fetalai. Ia, tulai mai le sui usufono mo Gagaifomauga 3. Manatu o le a le tuua faapoevaga lenei aso ma taualumaga. Tulai atu pea i le ava ma le faaaloalo e faaoo atu le matou faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o le tauavameaina o le tatou fonotaga i lenei aso. O matou lagona, o le a le faaiuga ua i ai le aso, tuli i luma so tatou ai. Pau lava lea o le agaga atoa, ia faamauina, faamauina i le silasila mai a le atunuu na totofi mai tatou, po o fea o lo o tatou tutu ai i le sailiga o le amiotonu o le aso lenei. O sa matou upu ua sala lau Afioga i le Fofoga Fetalai, taualumaga o lenei aso ma le matou faamoemoe, asuasu atu vai malu i puega. Se upu ma se tala, faafoi mai. Le faafofoga a Samoa ma le tapuai mai o la outou faatuatuaga ma la outou pule na aumai, matou te toe foi atu lava fesiligia i se taimi o muamua. A o le aso, ina ne i o matou faatuatua i tagata ona matou malaia lea. Tasi lava le pule o lo o i ai le faamasinoga tonu o le aso, o na o oe le Atua o lo o faavae i ai le atunuu lenei. Manuteleina lau faasausauga ma lau maimoa mai i lenei aso, o a taiga ma mea ua oo i ai le faaiuga a le Palemene, e toe oso le la ma tuli i luma so tatou ai mo le lumanai. Soifua ma ia manuia. Ia, ua faamalo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Gagaifomauga 3. Ia malo foi le tofa, ia faafogafoga foi le atunuu i le taunuuga o lenei faamoemoe, ia tatou ave lea i uta. O le a lava le mea ua aumai e le Atua i lenei aso, ia tatou talia ma le agaga faafetai. O le mea lea, ia malo mo le saunoaga. Ia ma e momoli atu lava le faafetai tele i le onosai i le tatou Maota. Ia e faamalulu atu foi i le taitaiga a le Nofoa, ia o aga lava e faapena, ae talitonu lava tatou te taunuu lava i le taunuuga o le tatou filemu ma le tatou nofo fealofani. O a foi ni futia ua tuanai, ia o le agaga lava ia o le Nofoa ia maua pea le tatou onosai, ia maua le tatou fealofaniga aua lava le agai i luma o le tatou valaauina. O le mea lea, ia faafetai Samoa mo lau tatalo ma lau... Se i tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Lau Afioga, ae le i faamaea mai le tatou fono i lenei aso, ou te tulai atu e momoli atu foi le agaga faafetai i le faagasologa o le tatou mataupu i le lafo o le lē faatuatuaina o lea ua taatia i ai le faaiuga a le Palemene. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, mo le agai atu o le tatou galuega, ia, pei o lea na matau i le tatou fonotaga lenei sa i ai le faamoemoe tatou te malolo i le aso a taeao. Ia, ae i le matau atu i galuega o le aso a le Malo, o lo o totoe se vaega o le faitauga faalua o le teuteuga o le Faavae i le mataupu foi lea o sui usufono tamaitai. Ma e lafo atu pea i le laulau se finagalo o lau Afioga, Ia, a tatou usu mai a taeao, ia, pe faamaea le tatou galuega lea. Ae avatu se fautuaga, se i fai sina malologa a le Maota, pe sina 2 vaiaso pe a, se i talanoa foi ma lau Afioga i se isi aso e toe faaauau ai. Ua fai lava sina fesouaina ma le louloua o le tatou fonotaga lenei. Ae pei o le agaga lena mo le sauni atu o le tatou faaiuga o le vaiaso, ia ma le tuutuuga foi na i ai pe tatou te malolo i lenei 2 vaiaso ona faagasolo mai ai le tatou fono i le aso a taeao. Ia, o se faafesili atu lea i lau Afioga, ia, mo le fuafuaina foi o tatou galuega. Ia, o lea e faafofoga mai sui o le tatou Komisi i le fuafuaga o le tatou galuega. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Taitai foi o le Maota. Ia, o le fuafuaga lava lea ua faataatia e le tatou galuega, e fai le tatou fono i le aso a taeao, ia ona feiloai ai lea o le Komisi i le aso a taeao ona toe fuafua lea o le tatou galuega. Ia pei o le agaga lena o le Nofoa, ona o lo o ua uma ona faataatia a tatou galuega tuua, ia ae lelei le tatou feiloai pea i le tatou fono a taeao. Ia o le taeao foi ia o le aso puupuu e maea i le 12, ia ae feiloai ai lea o le tatou Komisi i le aso a taeao. E pei o le agaga lena o le Nofoa e avatu ai pea i le mamalu o le tatou Palemene aemaise le tatou Komisi. Tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ou te tulai atu foi i le agaga faaaloalo, o lea ua saunoa le Afioga i le Palemia, le Taitai o le tatou Malo. O lea foi ua tau manatua o le Taitai foi o le tatou Maota nei. E faamalo atu foi i lau Afioga i lou lavapapale faapea foi le Maota nei, e le faigofie le fefaaliaiga o taofi i le lafo na faatoa mavae atu nei. E le natia i le faafogafoga mai a Samoa i le fita o le tatou galuega i lenei aso ma le taumafaiga ina ia maua se finagalo autasi. Ia e faapena lava ona tatou taufai fefaamaluluai, aemaise foi le tapuaiga a Samoa o lo o faafogafoga mai i Le Ao Mamalu o le Malo, paia faale-Ekalesia, faale-atunuu, faale-Malo. O a foi ni upu felaaiai, ia o uiga ia o le tatou Maota, e leaga e i ai le faalupega o le Maota lenei. O le Maota lenei, e le milia faauu upu a le Maota lenei. E masani lava ona galo ia i tatou upu na, leaga a tatou tutulai loa i tatou tofi, e le tatau ona natia i tua finagalo o itumalo. Ae faamalo tele atu i lou onosai. E i ai foi le agaga e fia molimoli atu i le tatou Maota nei i lau Afioga. I lau matau i le faagasologa mai o tatou fonotaga, e faatoa pau lenei o se fonotaga ua faapea ona tulai mai ai le vevesi i le va o se Palemia ma le Afioga i le Fofoga Fetalai. E faapea ona felagolagomai mataupu e aumai i totonu o le Maota nei. Ia, ae tatou te taufai malamalama, e le o tatou foi o ni agelu. Ae o uiga lava ia o tatou felafolafoaiga, e tetele pesega ae matua lava i le oo. O le mea lea o a foi ni faaletonu o tatou uma i le faaaliaiga o le taofi, e le faigofie, ae faapena ona tatou maua tatou fefaamagaloai. Taeao aena tatou toe alofaiva i tatou galuega, a o le a taoto pea le matou taofi i Tulafono o lo o i ai nei. E i ai lava le matou taofi, e le o taitai ona lava le taimi e tatau ai ona tagofia Tulafono, aemaise le tulaga lea o lo o i ai le tatou Maota i le maaleale maaleale tele o mataupu o lo o tatou talanoaina ai. Ia, ae taatia i le aso a taeao toe maua nisi upu, a o lenei aso, ia momoli le faamalo, faamanuia mai le Atua i le tapuaiga a Samoa. Soifua ma ia manuia. Ua faamalo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia faafetai foi mo saunoaga ma timaiga, aemaise foi o le faafogafoga mai a le atunuu aemaise le paia o le Maota. Ia malo lava le tofa, o lea foi ua tofa le Tamaitai Palemia, ia o aga masani lava a le Maota. Ia ae talitonu, ia e leai se mea e sili ona taua i le tatou taunuu i se taunuuga, ia ae maua lo tatou fealofaniga. O a foi mea ua tutupu i le tatou Maota i lenei aso, ia tatou fefaamagaloai. Ia, e faapena lava le uiga o tatou Maota e pei foi ona saunoa lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia tatou ave lea i uta i lenei aso. Tatou faafetai i le Atua o lea ua maea le tatou galuega, ia e leai se mala o afe. Ia o a foi ni vesiga, o vesiga lava a Taitai o le atunuu, ia o totonu lava o le Maota. O le mea lea, ia e aoga foi mea tutupu e fatufatu ai foi le tatou savalivaliga ma le agai i le lumanai aua le tausiga o le tatou Maota. O le mea lea, ia, o le mea aupito sili ona taua, o lea ua tatou taunuu i le taunuuga. Ia ua i ai le manatu, ia, o le a fai se tatou malologa mo lenei aso, ia ona tatou toe tauaofia ai lea i le aso a taeao. Ia, ae momoli atu lava le faafetai tele i le paia o Samoa i lau tapuaiga ma lau onosai mai, ia malo lava le tapuai, faafetai tatalo. O lea ua iu ma le manuia le fonotaga a le Palemene i lenei aso, ia aemaise foi o le faafogafoga mai ma le silasila mai, ia ua matou avatu malu i puega i le faafofoga tapuai mai a le atunuu. O le mea lea, ia, tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le sui usufono mamalu mo Anoamaa 1, ia se i fai mai se tatou tatalo e faauma ai le tatou fono. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Matou lagona i lenei aso e malosi, e moni, e faamaoni lava lau afio. O le Atua o le faavae papa o lenei atunuu. E ui lava ina fesousouai le matou folauga, a o lo o e tu i le foe. O le Atua e malu ai le matagi, o le Atua oe mai le vavau e oo i le faavavau. O le mea lea matou te talitonu ai, e te le o tuulafoaia lou atunuu. Ia foi le viiga ia te oe. O a mea ua fai i lenei aso, ia e alofa mai, faamama ma faamagalo lau Palemene. Toe timata se laufou aua le agai i luma, ina ia maua e i matou le feoeoeai, ona faapena lea ona nofo lelei ai lou atunuu. Faamanuia le Fofoga Fetalai ma ona tiute ma ona faiva. Faamanuia le Taitai o le Malo i le Afioga i le Palemia ma Minisita. Faamanuia foi alii ma tamaitai sui usufono, ia tulituliloaina i matou i le alofa tunoa o Keriso, o le Alii o le ola, o Le matou te mafaia ai mea uma. Fai mai e galulue mea uma mo le lelei o e alolofa ia te Oe. E leai foi se auupega e mafai ona sao mai i e ua e valaauina. O le matou talitonuga lena, o lo o matou auauna i le Atua o lo o soifua o lo o ola pea. Ia viia Oe i lenei aso. Faamanuia Samoa ma lana tapuaiga. Faamanuia le Palemene, i le suafa o Iesu. Amene ma amene. Malo faafetai. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le aso Fono a taeao i le itula e 9:30 i le taeao.